matamlay si Lucky ngayon? Bakit kaya matamlay si Lucky, oh? Oh, matamlay yan, Lucky, oh. Yan mo, oh. Tamlay yan, oh. Bakit kaya matamlay si Lucky, oh? Oh, tamlay talaga yung Lucky na yan, oh. Bakit kaya matamlay yan? Oh. Ayaw kasi magpadidi na to ni Bray, oh. Matamlay kasi Lucky na yan, ayaw kasi magpadidi, oh. Kung magpapadidi sana, hindi yung tatamlay, oh. Oh. Kita mo, oh. Ayaw kasi padidiin, eh, oh. Oh, di ba? Matamlay kasi, oh. Oh. Sobrang tamlay yan, oh. Oh, oh, oh. Ayaw kasi magpadidi na to, eh. Kaya tamlay talaga siya, eh, oh. Oh, di ba? Oh. Tamlay kasi talaga yan, eh, oh. Ayaw kasi magpadidi na to, eh. Bakit kaya ayaw magpadidi, oh?